Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Пайхаммарыбызны сыйлы асгьабаларындандыр Убай, Каъбны уланы. Бу бир гюн Пайхаммарыбызгъа айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен сагъа кёп салават саламан. Сонг да шулай оьзюме дуа этеген заманда, Аллагьу Таалагъа тилейген заманда, шо мени дуамы нечакъы вакътисин сагъа салават сала туруп йиберейим?» — деп сорагъан. Алимлер айта, къарагъанда, бу Убайюну оьзюню айры бир вакътиси болгъан, оьзюгер дуа этеген. «Дёрт пайдан бир пайын шо мени дуамы сагъа салават сала туруп йиберейимми?» — деп сорагъан Убай Пайхаммаргъа. Пайхаммар айтгъан: «Ярай, сюе бусанг, амма дагъы да артыкъ этсенг, салаватны артыкъ салсанг, сагъа яхшы», — деген. О заман Убайю айтгъан: «Шо мени дуамы яртысын сагъа салават сала туруп йиберейимми?» — деген. Пайхаммар айтгъан: «Ярай, олай этсенг де, амма дагъы да артыкъ этсенг, сагъа яхшы», — деген. О заман Убай айтгъан: «Уьч пайдан эки пайын, олай буса, сагъа салават сала туруп йиберейимми?» — деген. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «О да яхшы, амма артыкъ этсенг, сагъа яхшы», — деген. О заман Убай айтгъан: «Олай буса, савлай шо дуамы мен сагъа салават сала туруп йиберермен», — деген. О заман Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Изан тукфа гьаммак ва югъфару лака занбук». Шолай этсенг, Аллагьу Таала сени къайгъыларынгны да тайдырар, гюнагьларынгдан да гечер. Гёресиз, нечик уллу затдыр, нечик сыйлы затдыр Пайхаммарыбызгъа кёп салават салмакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай кёп салават салып бажарсакъ биз, Пайхаммарыбыз оьзю айтгъан кюйде, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дюньяда къайгъыларыбыз аз болур. Аллагьу Таала савлукъ, саламатлыкъ берир. Ахыратда да Аллагьу Таала гюнагьларыбыздан гечер. О саялгъа алимлер айта, шу гьадисге гёре, салаватны кёп салмакъ дюнья ва ахыратны яхшылыгъын жыягъан затдыр. Аллагь насип этсин Пайхаммаргъа кёп салават салмакъ. Пайхаммарны сюегенлерден Аллагьу Таала барыбызны да бизин этсин. Салават салмай туруп къабул болмай намаз да. Салават сыйлы затдыр билегенге бир аз да. Сен салсанг бир салават, сагъа 10-ну салажакъ. Эркин рагьмусу булан Аллагь сагъа къаражакъ. Гьар гюнде, гьар гечеде уьйрет тилингни огъар. Салаватны кёп салсанг, сагъа берекет югъар. Лап да къызгъанчы адам, сен билемусен, кимдир? Пайхаммар сёйленгенде салават салмайгъан тил. Къыямат гюн Гьабибге сюйсенг болма ювукъ да, салаватны кёп юрют, гюндюз-гече туруп да. Ким салават кёп салса, огъар шафаат етер. Берекетинден ону бары гюнагьы гетер. Иман булан оьлмеге салават болур себеп. Насип эт, Аллагь, бизге досунга тутма эдеп. Досларынгны инг досу, сыйлы этгенсен, валлагь. Огъар етежек адам тувмагъан, тувмас, таллагь. Ол тюгюлмю магьшарда шафаатын этеген, ахыр Иса бакъдырып, халкъ оьзюгер гетеген? Ол тюгюлмю Аллагьгъа о гюн сужда этеген, бирев де эшитмеген гьамдуллагьгъа етеген? Огъар айтажакъ Аллагь: «Башынгны гётер, тиле, тилегенинг берейим, Аллагь юрегим биле». Муна шулай оьрдедир Гьабибни даражасы. Оьлчевсюз бек уллудур Аллагь булан арасы. Ону сыйлылыгъындан сыйлы болгъан уммет де, 70-нчи умметдир, тенги ёкъдур гьюрметде. Уьч пайдан эки пайы гиргенлени женнетге, Пайхаммар гьюрмет учун бериле бу умметге. Муна шулай оьрдедир бизин Пайхаммарыбыз, оьзюнден къурбан болсун къаркъарабыз, жаныбыз. Бугъар салават салмай, дагъы кимге салайыкъ? Умметинден этмакъгъа макътав Аллагьгъа лайыкъ.